Вестастах музей краю ретиге солтата улахан, 1917 салла колонюга болбут революция кенеттен, саха сергар общественны улене интеллигенция берестевителлер көгілюллер. Онан үгіс улустарга, кулуптар, библиотекалар тереллерлер. Бу кемне Бүлюлуга республикага бир бастакынан музей терелі біте. Бүгін Петр Старватов атынан Бүлютегі краю ретер музей сүй салла хүбілуін білетер. Анна Василева салгыр. Ан маңнайгыннан бүлі көратыгар 1917 сыллаққа Вилюйский окружной музей арылды бұта. Бұ музейге народ күйінен бастағы этнографическі экспонаттар мұнылы бұттыра. Петр Хрисантович Старватов музей төрттөтчі кейі бұйыттан амбасантын экспонат құмылларын өйдір болдыға де. Олығын болдығаны ұрқыта бүлі оқырға денір. Оның бүлі оқырыққа бардығар үңірі тахар бұттар әбі. Бүлі ұлыстарын жонлары ақтығына күтті бұттар әбі. Оның арағынай маллары бер бұттар. Бүлітағы музей кәлін бөдің қырайы Үйретәтші Петр Хрисантович Старватов атын сүген Қырайы Үйретер музей бол бұта. Білігін музей тәрілі біте номну бір үйе ахан бұманна ағыстығын чекеріңі арас экспонаттар қараллан тұралылар. Қайдар символ күрдік экспонатынан қазачай бұнчуғы атты біт. Оны сұруға дағаны сүрді ағы чүгей вилі үскім қазақам олады білігін әленіңе бардығар ананар болы әкенілерінен жерестен назидания потомкам ден сұрқтақ. Қырайы Үйретер музей сүй сыллағы үбілігі қаранан сүй саңа экспонат акция билдирилген бир дилен жан бу үбүлөйдө күнгө анан арас седак экспонаттары музейге туттурдулар. Бүчүй сылга мал бону карайан келбиттери, конечно, на сыналам матиле. Улар анан сапат элбек посетител багара бун онна элбек саңа диелери, ситилери, он үлөлөрү тимиктер дак болон белере чегиен дробай жактарын багара бун. Эти курдук оробуна бир үйе арас интерегіне экспонаттардағы Джон Серге керексебілін ұлбыт музейге қырайы үйретті салғы ұдылылар. Өрі ұра оңысты бұд үйетін тұхары сорық тұрырымыз сығылын салған музей үләхеттірі өсі дәй кең далағынна ғылені ұдарға тұрулығалылар. Анна Василева, Никенте Колесов, Саға телевидениета, Бүлі Луға.